Mbuo lomh nzoih wuov daux gaux, daux gaux koi ziangh hoc, tov Ziouv njoux jauv mbuo. Lungh Zaangc Diex, ceng taaih Ziouv Yesu Giduc nyei njang-laangc mbuox, meih dongh hnamv korv-lienh yaac ceix en bun mbuo dauh Ziouv, zanc-zanc taux mbuo yiem goux jienv mbuo muoz-doic. Taux naaiv leiz-baaix nyei hnoi, Ziouv aengx dorh jienv mbuo nyei yietc zungv deix naamh nyouz nzuonx taux fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx. Daaih yie mbuo aengx juangc jienv ceng taaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnoi. Mv baac maaih deix mienh muoz-doic mbuo daaih mv taux fai yiem nzung deix, Ziouv yaac caux ninh dongh yiem, caux mbuo daaih nyei yiem naaiv yietc zungv caux mbuo dongh yiem. Bun mbuo mienh muoz dauh dauh njien-youh a'hneiv nyei, se gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc daaih zaeqv zuqc yiem yie mbuo ziangh maengc, buatc zuqc mbuo, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih duqv hingh jiex, mv dorh haaix nyungc daaih guaax yie mbuo hnyouv, daaih nqaeqv zuqc Ziouv Tin-Hungh nyungc. Ziouv aac, bun yie mbuo njien-youh a'hneiv nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi oc Ziouv aac. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zorqv cuotv nzengc nyungc-nyungc hnangv ngorc jauv, mv dungx daaih gengh-borngc mbuo, yiem yie mbuo ndoqc nyungc. Dorh ziqc Ziouv mbuo koi ziangh hoc, dengv mbuo njang-laangc nyei Ziouv Yesu Giduc mbuox. Aamen. Zipv taux mienh muoz-doic maaih haaix dauh daaih taux mbuo zoux leiz-baaix, benx da'yietv nzunc fai maaih fai mienh muoz-doic? Hnoi buatc hnangv jangx saa-saa wuov. Dorh mv duqv siang mienh daaih. Yie ganh mv douc, mv duqv buangh mienh, siang mienh haaix camv aqv. Hnangv naaiv gau wuov, gauh duqv mingh buangh deix aqv. Mv baac mba'hnoi wuov mingh, dongh mbuo mingh wuov, ninh mbuo 50 hnyangx wuov, nzunc naaiv buangh mienh camv jiex, mv baac duqv caux yietc dauh jiu tong daux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv jienv gorngv mv nangc nor ninh mbuo nziex haaix daaih naaiv caux mbuo mv bei. Daux gaux jienv. Gengh naaiv nor wuov, mbuo juangc jienv oix hoqc nyei Ging-Sou ih hnoi mbuo doqc ndaangc oc. Yiem Yo^han Sou naaiv 11 zaang 38 wuov mingh oc. Gengh mbuo doqc gaux Ging-Sou naaiv gorngv, Yesu aengx haiz hnyouv mun nzauh haic, ziouc mingh wuov zouv. Wuov norm zouv se mbaengx-kuotv. Mbaengx-kuotv maaih norm la'bieiv hlo nyei mbaeqc jienv kuotv-ndaangc. Yesu gorngv, Zorqv nqoi la'bieiv maah! Daic wuov dauh Laa^saa^latv nyei dorc, Maa^taa, gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Daaix zueiz haic. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox jiex meih maiv zeiz, se gorngv meih sienx, meih oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Wuov deix mienh ziouc zorqv nqoi la'bieiv. Yesu caux mienh mangc, mangc zingh weic zuqc bun mangc gu'nguaaic lungh gorngv, Aa Die aah! Yie laengz zingh weic zuqc Die muangx yie nyei waac. Yie hiuv duqv Die haaix zanc yaac muangx yie. Mv baac yie hnangv naaiv nor gorngv se weic bun souv ga'hlen naaiv deix mienh sienx Die paaiv yie daaih. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic liuz wuov dauh mienh ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz zaux corc maaih ndie nzenc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Njongh tengx ninh jaiv nqoi bungx ninh maah! Dangh wuov, mbuo zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh nyei ziangh hoc wuov fin-saeng aengx daaih porv mengh mv deix Ging-Sou nyei leiz. Ok, baengh orn nyei fai yietc zungv? Baengh orn nor, mbuo yietc zungv ziouc Ceng Tin-Hungh oc. Haiz sekv-sekv wuov, ziangh horngh. Ok, mbuo yietc zungv juangc jienv baaux nzung, gorngv ceng Tin-Hungh nor lomh nzoih, daaih ceng Tin-Hungh lungh ndorm, lungh ndorm lungh aanx ceng Tin-Hungh nor oc. Yietc zungv caux jienv baaux. Jiex daaih mbuo baaix yiem wuov maaih notv wuov buonv naaiv nyeic baeqv wuov oc. Aa^le^lu^yaa. Yietc zungv aengx cuotv qiex faaux. Somebody wants to know it? Yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo baaix maiv baaix buatc suonc-suonc nyei. Buatc zuiz dongz. Jiex mbuo aengx juangc diuh gorngv, O yie nyei lungh Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh. Tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo jiu-baang mienh nyei mienh, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv goux wuonv hnamv doic, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Yietc zungv juangc jienv baaux oc. hnoi-hnoi ninh goux jienv mbuo, muonz-muonz ninh goux jienv mbuo, dorh mbuo. Mv baac mbuo maaih deix gorngv naaic gaax, nyungc dongh dauh naaic ndongc haaix dauh nor oc, dauh naaic se mbuo nyei Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuox jienv mbuo, mv gunv mbuo zoqc, mv baac Tin-Hungh zoqc mbuo baengh orn daaih qaqv nyei baengh orn. Ih hnoi njiec aqc mbuo duqv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh oc, mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie mbuo dauh Ziouv, bun yie mbuo yietc liuz ceng meih, ceng taux yie mbuo nyei ziangh maengc nzengc, yie mbuo cingx daaih a'hneiv duqv zipv meih nyei hoqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih dorh yie mbuo norm-norm ziangh hoc, goux yie mbuo norm-norm ziangh hoc. Yie mbuo zungv maiv maaih haaix nyungc daaih fongc horc ceng meih, taaih meih. Dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh naaiv deix sin-qiex fu-sux ceng taaih meih mbuo nyei Ziouv, yietc liuz hnamv yie mbuo dauh Ziouv. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo a'hneiv nyei, meih ceix en ceix fuqv bun yie mbuo ndorm muonz hnoi-hnoi duqv maaiz nyanc maaiz hopv duqv gaux longc. Liuz aengx bun yie mbuo, maiv daan bun yie mbuo duqv gaux longc hnangv, aengx bun yie mbuo jangx jienv jangx taux ih hnoi, se weic yie mbuo a'hneiv nyei gapv jienv, weic naaiv deix dongh yie mbuo a'hneiv fungx nzuonx yiem jienv jiu-baang, weic zoux jiu-baang nyei gong, bun yie mbuo longc naaiv deix zinh nyaanh, yaac bun yie mbuo jangx jienv taux. Laengz zingh Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo gapv jienv naaiv deix yietc zungv dongh meih ceix fuqv bun yie mbuo nyei zinh nyaanh, bun yie mbuo an jienv zoux ndorm muonz mbuo longc naaiv deix zinh nyaanh zoux gong, aengx ceix fuqv bun yie mbuo, dongh yie mbuo yietc zungv dauh dauh qiemx nyei oc. Laengz zingh ceng meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Fongc horc nzung oc. Yie gorngv, yie tov fongc horc yie nyei hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu. Ninh daaih tengx yie ndutv zuiz, ninh daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, liuz ninh jangx cuotv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix nduov wuov, yie mv duqv caux meih mbuo weic zuqc yie mingh nduov wuov fin-saeng, heuc En Zingh Dorngh, cuotv mbuox daaih hnangv naaic heuc, nduov wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie caux nyei hmuangv doic caux nduov wuov, yie ziex dauh yaac doic aqv, yie mbuo mingh dangh tin-dorngh. Se nduov wuov, muonc gau yie mbuo nyei i dauh dorn yietc daaih nduov wuov maaih dorngx nziaauc yaac hiuv duqv gorngv mv zuqc gamh nziex haaix nyungc fai oix zuqc mbungh haaix nyungc oc. Duqv nziaauc yie mbuo yaac maaih qangx mingh dangh ndoqv. Nduov wuov aengx zipv deix orv nor. Nduov wuov jiex daaih norm leiz-baaix fin-saeng njaaux taux nduov wuov dorh dongh, dorh ba'gi yungh. Yiem nqa'haav yie caux uv janx-jang gorngv baac hnangv. Dorh ba'gi yungh nyei mienh, shepherd, oc, nduov wuov, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo gan ninh nyei leiz, mbuo gan ninh nyei waac, ninh gorngv waac, mbuo mangc duqv haiz. Ih hnoi yie nduov wuov njaaux taux nduov wuov, bieqc taux wuov norm 11 wuov norm zaang. Da'yietv zaang nduov wuov mbuo duqv doqc Ging-Sou ih hnoi naaiv, Laa^saa^latv wuov oc, ninh wuov daic mingh, ninh daic mingh biei hnoi aqv. Liuz nduov wuov Yesu mv yiem wuov, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv ninh mbuo se nduov wuov nziaauc doic. Liuz nor nduov wuov Laa^saa^latv nyei nduov wuov muoc mv deix, dorc mv deix, yaac nduov wuov mv zeiz gorngv ninh mbuo qiex jiez Yesu lorqc, mv baac ninh mbuo dau dau ninh, meih yiem jienv naaiv nor ninh zungv mv zuqc daic. Nduov wuov hniev deix nyei waac, mv baac se nqa'haav hingv nor yietc zungv daaih hnangv Laa^saa^latv oc. Mbuo doqc nduov wuov, mv qiemx zuqc yie doqc oc. Se nduov wuov Yesu liepc ninh nduov wuov pa'nangh daaih se nziex ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic yiem yietc zungv Ging-Sou naaic aqv. Ninh tengx wuov Laa^saa^latv naaiv norm mbuoqc horngh nyei sic naaiv nziex longc jienv jiex mv bei, weic zuqc ninh haih hnangv nor tengx Laa^saa^latv nor nduov wuov bun mbuo yaac hiuv duqv gorngv da'faanh mbuo gan ninh, mbuo sienx ninh nor, nqa'haav hingv ninh yaac mv baac hnangv nor liepc mbuo oc. A'hnoi nyei korv caux nyei ong gorngv waac, nyei ong se nduov wuov nyei die oc. Bieqc taux wuov norm leiz-baaix aqv, yie nyei hmuangv doic ninh mbuo oix faaux wuov jiex mingh, mingh caux yietc zungv nziaauc Seattle norm hnyangx, wuov norm ziangh hoc July 4th naaiv yie mbuo yaac faaux. Mv nzunc yie mbuo faaux, yie mbuo oix hoc wuov nyei die maa mbuo nyei 60 birthday, 60 nyei hnyangx cuotv seix hnoi. Nor yie korv caux ong gorngv, naaic gaax ninh haih mingh caux yie mbuo hoc nyei fai, yie mbuo saau duqv ร้านอาหาร daaih, ร้านอาหาร restaurant, duqv nyei waac hnangv nor gorngv. Naaic gaax ninh, ninh haih mingh nyei fai, ninh mingh nyei ziangh hoc naaic, ninh yaac haih gorngv deix waac fai. Ninh ziouc jiez gorn nyiemv aqv. Ninh gorngv, dorn meih yie nyei dauh dauh gu'nguaaz-fun wuov zanc faix, ninh mingh daaih gorngv nzengc aqv. Gorngv gau ninh ziouc nyiemv, hungh nyiemv aqv, yie mv baac jangx ninh, ninh gorngv a'hmuangx yie nyei nyutc zeiv naaic ken ninh forv. Nyutc zeiv mun daaih mv haih m'njormh daaih, yie daaih gorngv daic aqv nor, bueix jienv cou hlen daux gaux gau wuov, ninh nyei mun nyei jauv sienc deix dien, yie cingx haih bueix. Ninh maaih camv nyei gorngv yie 86 hnyangx aqv, mv baac gan mbuo mienh nyei lingc fai mbuo mienh nyei ndekv, mbuo mienh nyei ndekv nor ninh gorngv 88 nor, gorngv ninh daaih nyei lorqc, liuz yie ziouc hnamv hnamv, o, zuqc caux ong gorngv daaih mv bei oc. Yie mbuo gorngv taux daic nyei jauv, tin-dorngh nyei jauv, maengc yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Nqa'haav hingv naaiv aqc duqv gorngv nyei lorqc, mv baac benx dauh dauh gu'nguaaz-fun aqv, nziex nyei gong gouv. Yie yaac gorngv, ong aac, yie mv baac zunc jienv meih daaih aqv, yie 43 aqv nor, yie gorngv mangc gaax ninh jatv fai mv jatv. Weic zuqc yie naaic yie kungx la'guaih hnangv naaiv gorngv cuotv mienh oc. Yie gorngv, yie hiuv duqv meih oix siou nyaanh daaih nqa'haav meih daic, meih oix bun njiec fu'jueiv gu'nguaaz-fun la'haaix nor. Yie gorngv, ong aac, mv zuqc aqv. Meih yiem naaiv meih maaih mv hiuv duqv ndongc haaix lauh aqv. Meih nyei nyaanh naaic tov mingh maaiz coux gauh kuh yiem deix heh fai nyaah nyei jauv fai oc, nzengc-nzengc mbuo yietv gox daaih naaic aqv. Maaih buo nyungc mbuo zuqc goux mangc oc. Mbuo nyei coux weic haaix diuc? Mbuo bueix mv gaux nor yaac aqc. Mbuo bueix mv horpc nor mv zuqc m'sing mun nor oc. Longc jienv qiex coux. Number two, maaih dauh ong nor, yie bieqc Lubatv mingh zoux gong nyei ziangh hoc wuov zanc yie faix wuov, yie yiem Seattle wuov yie corc se hnangv nor gorngv hnyouv henv fai mv zuqc gamh nziex, yie lunx daaih naaic, mv gamh nziex haaix nyungc oc. Yie loc bieqc bus nyei ziangh hoc maaih dauh ong yie caux ninh nziaauc gorngv coux heh, heh weic haaix diuc? Heh weic zuqc mbuo yangh jauv naaic tengx mbuo nyei janx-waac posture nor oc. La'nqa'haav hingv aqv, number three, nyaah. Nyei ong nyei nyaah daaih baeng nzengc mi'aqv oc. Ninh longc wuov denture hnangv. Yie gorngv, ong aah, meih nyaah mv zuqc siou bun yie mbuo. Yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaic mv gunv jomc, mv maaih gong zoux, bueix wuov ga'nyiec yaac maaih gorn bun haih tengx mbuo. Yie gorngv, ong aah, mv zuqc aqv. Meih nyaah maaih ndongc haaix camv, oix longc haaix nyungc daaih tengx meih, ih zanc tov longc aqv. Ninh yaac mv gorngv haaix nyungc. Ninh daaih mv muangx yie lorqc. Gorngv mingh gorngv daaih gau nduov wuov, ninh gorngv ninh daaih mv haih mingh aqv. Ninh gorngv nduov wuov, ninh hnangv nor gorngv, ninh longc joux waac naaiv. Gorngv maiv dungx dangx hnyouv. Yie maiv haih mingh nor, maiv dungx dangx hnyouv. Maiv dungx dangx hnyouv. Yie hnangv nor dangx hnyouv aqv meih. Ndongc naaiv yie kouv, yie hnangv nor gorngv mingh lorqc, yie mingh gorngv, maiv dangx hnyouv. Dangx hnyouv naaic, heartbroken nor, mv zeiz? Wow! Ndoqv gorngv oc. Ninh gorngv, maiv dungx dangx hnyouv naaic, yie zorqv nyei phone daaih, yie text daaih, dangx hnyouv naaic nyungc. Oix zuqc dau yie, ih zanc yie caux ong gorngv jienv phone nyei. Wuov, ih hnoi aqv se puix haic, wuov, zuqc naaiv doz gorngv deix taux wuov daic nyei jauv. Mv baac se maaih nyungc yiem 11 zaang naaiv, wuov, oh, it's up there. Oh, I don't have to see it. Okay. Wuov se maaih nyungc aengx gauh jangv deix dien nyei, yaac mv zeiz gorngv gauh longc jienv lorqc. Mv baac wuov, Yo^han fiev daaih naaiv se ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv se yiem naaiv baamh gen naaic maaih deix mienh naaic, mv gunv mbuo kuinx ninh mbuo ndongc haaix, mv gunv duqv buatc, mv gunv ninh mbuo duqv buatc mbuoqc horngh sic ndongc haaix nyei longx yaac baac, maaih deix naaic aqv, hnyouv ngaengc gau, hnangv haaix zoux yaac maiv sienx. Ih hnoi nyei doz se mbuo gorngv deix dien taux naaiv oc. Ndaangc yie jiez gorn mbuo daux gaux dangh oc. Let's pray. Lord, I pray that you would not let my speaking style or personality and lame humor to distract, that you would hide me, and that we may see your word. In Jesus' name, amen. Liuz, wuov, Yesu hnangv haaix nor zoux? Ninh ndo wuov, ninh heuc ninh mbuo zorqv la'bieiv bungx nqoi mingh. Laaix ninh nyei dorc beiv, ninh nyei muoc beiv duqv hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Yesu aah, yie zungv daic duqv biei hnoi aqv. Meih la'guaih bun yie mbuo hnangv nor koi ninh nyei gaengh, ninh nyei la'bieiv. Zueiz gau mv bei nyei aqv. Daic duqv lauh aqv. Weic haaix diuc, ninh nyei gaengh weic haaix diuc hnangv nor zoux? Ninh daaih dau gorngv ndo wuov, Maaih nyei mangc gaax, yie hnangv haaix nor zoux. Liuz ninh ziouc heuc ndo wuov Laa^saa^latv nyei mbuox oc. Heuc aqv, liuz ninh cuotv daaih. Ninh heuc nyei ziangh hoc, yie mangc gaax, 41. Ok. Ninh heuc baac liuz aqv, Yesu huin, ninh huin jienv, mangc jienv tin-dorngh liuz ninh gorngv, Yesu cau hmien mangc gu'nguaaic lungh liuz gorngv, Aa Die aah, yie laengz zingh weic zuqc Die muangx yie nyei waac. Yietc nyungc mbuo duqv zuotc yiem naaiv se ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Laengz zingh meih duqv muangx yie nyei waac. Maaih deix ziangh hoc mbuo daux gaux fai mbuo caux Yesu gorngv waac naaic, da'faanh mbuo gengh zien-zien nyei gorngv nor, maaih deix qangx naaic, mbuo gorngv baac, mv baac mbuo hnangv nor zoux, cross jienv mbuo finger, kouv, kouv, hnangv nor cross jienv, kaux jienv, kaux jienv mbu'ndoqv. O, hnangv daaih Tin-Hungh haiz nyei ba'laqc. Aengx daux gaux nzunc. Naaiv Yesu ninh zoux nzunc hnangv naaic, ninh gorngv, Laengz zingh meih duqv muangx yie nyei waac, bun mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, bun mbuo sienx, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh muangx mbuo nyei waac nyei. Ninh dau mbuo nyei ziangh hoc naaic se ninh nyei ziangh hoc oc. Liuz jiex liuz naaiv aqv, ndo wuov, mv nzunc aqv, 45. Hnangv naaic daaih mangc Maa^li^yaa. Hnangv naaic daaih mangc Maa^li^yaa wuov deix Yiutai Mienh camv buatc Yesu zoux naaiv deix sic ziouc sienx ninh. Maaih deix sienx nyei, mv baac maaih deix nzuonx mingh gorngv nzengc Yesu zoux nyei jauv-louc bun Faa^li^si Mienh muangx. Maaih deix haiz liuz aqv, duqv buatc peix fuc haic nyei sic, oix zuqc mbaix buoz, oix zuqc a'hneiv taux wuov norm ziangh hoc aqv. Mv baac ninh mbuo mv hnangv nor zoux. Ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo gorngv, O, oix zuqc mingh mbuox Faa^li^si Mienh aqv. Oix zuqc bingx jienv mingh mbuox. But some of them went to the Pharisees and told them what Jesus had done. Then the chief priests and the Pharisees called a meeting of the Sanhedrin. Naaiv deix sai mienh bieiv caux Faa^li^si Mienh ziouc heuc gunv sic wuic nyei mienh gapv zunv caangh laangh. Ninh mbuo gorngv, Aa, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv laanh mienh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc camv haic. Se gorngv mbuo sueih ninh hnangv naaiv zoux jienv mingh, mienh ziouc sienx ninh nzengc aqv. Hnangv naaic, Lomaa jien oix bangc naaiv norm qangx zoux waaic mbuo zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac zoux waaic mbuo nyei fingx. Okay. Yie oix gorngv deix dien, aengx yie oix comment deix dien taux naaiv gunv sic wuic fai naaiv deix mienh gox mienh. Janx waac ninh mbuo heuc Sanhedrin. Mbuo mangc wuov loz-ngaengc waac, naaiv se jiez gorn yiem wuov Mose daaih oc. Yiem wuov From Numbers chapter 11, yiem wuov Saauv Mienh wuov norm Ging-Sou, mbuo mangc dangh naaic aqv. Mbuo bieqc hnyouv naaiv liuz naaiv, yietc zungv mbuo aengx gauh hungh hec duqv bieqc hnyouv. Saauv Mienh, yie mangc naaiv 11 zaang 16 yiemc. Ziouv mbuox Mose, weic zuqc Mose norm ziangh hoc naaic ninh dorh Yesu, Tin-Hungh nyei mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih naaic aqv, ninh mbuo zuqc mingh saau nduov wuov deic-bung-huaang oc, lorz nyanc nyei naaic, zuqc bangc Tin-Hungh hnangv. Yaac mv zeiz hnangv naaic hnangv, mienh camv gau, aqc duqv liuc liuc leiz, mv zeiz. Ziouv mbuox Yesu, oix zuqc heuc 70 dauh I^saa^laa^en Mienh nyei mienh gox, dongh meih hiuv duqv yiem baeqc fingx mbu'ndongx zoux mienh, mienh gox yaac zoux jien wuov deix, dorh ninh mbuo daaih taux wuic buangh nyei ndopv-liuh, bun yie mbuo, bun ninh mbuo caux meih souv jienv naaic. Yie ziouc njiec daaih caux meih yiem naaic gorngv waac. Yie oix zorqv deix yiem meih wuov dauh Singx Lingh. Okay? So, ninh bun Singx Lingh. Ging-Sou hnangv naaiv yaac gorngv, yie oix zorqv deix yiem meih wuov dauh Singx Lingh. So, mv nzunc mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh naaic mv zeiz, Singx Lingh naaic hnangv nziaaux nor mbuo mangc mv buatc, mv baac Singx Lingh naaic yaac Tin-Hungh. Singx Lingh naaic yaac hnangv nor gorngv, mv zeiz baamh mienh lorqc, mv baac mienh nyei person, mbuo yaac haih hiuv ninh, ninh yaac haih hiuv mbuo nyei. Mv nzunc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se bun nduov wuov Singx Lingh Mose. Laaix ninh hnangv haaix nor gorngv, yie oix zorqv deix yiem meih wuov dauh Singx Lingh bun yiem ninh mbuo, zorqv deix daaih bun yiem 70 naaiv oc, weic haaix diuc oix bun ninh mbuo lingc, ninh mbuo ziouc tengx meih ndaam naaiv deix mienh weic bun meih ganh nduqc dauh hnangv, maiv zuqc ndaam hniev oc. Tengx ndaam deix gong, zeiz nyei saah? Liuz ninh mbuo ginv daaih nyei mienh gox mienh daaih tengx ninh naaic aqv, se nduov wuov gan Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh, hiuv Ging-Sou nyei mienh, yaac yiem yietc zuangx, yiem yietc zungv nyei nza'hmien naaic aqv, se ninh mbuo mengh dauh longx, ninh mbuo yiem, ninh mbuo nyei maengc naaic se nduov wuov cing-nzengc nyei oc. Ginv naaiv deix mienh daaih. Okay? Mv nzunc aqv, loz-ngaengc waac, ziex baeqv i ziex cin hnyangx jiex daaih aqv, siang-ngaengc waac mv nzunc aqv. What happened? Dongh mv deix 70 dauh mienh naaiv, ninh mbuo ginv daaih naaic aqv, se maaih qangx ninh mbuo gox, ninh mbuo daic, ninh mbuo daic nyei ziangh hoc nor, mv nzunc aengx zuqc lorz daaih dingv ninh mbuo oc. Mingh gau taux nduov wuov siang-ngaengc waac daaih aqv, hnangv haaix nor? Mv guanh mienh naaiv, zien-zien nor horpc zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei lorqc. Mv baac hiuv duqv Ging-Sou naaic aqv, yaac oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc tengx mienh, zeiz nyei saah? Mv baac yiem siang-ngaengc waac naaic aqv, ninh mbuo hnangv nor liuc leiz ninh mbuo ganh fai? Maiv, ninh mbuo mv hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo benx naaiv mienh gox mienh, ninh mbuo bieqc naaiv Sanhedrin nyei naaiv guanh daaih naaic aqv, ninh mbuo se bieqc daaih naaic aqv, lorz qaqv, lorz mengh dauh, mv baac maiv zeiz fu-sux Tin-Hungh, yaac maiv zeiz tengx zoux Tin-Hungh nyei guoqv hiaangx. They've been corrupted. Mv norm ziangh hoc naaic, dongh Lomaa mv guanh naaic se benx zoux hlo oc. Ninh mbuo maaih qaqv. Naaiv ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo ndau hnangv mbuo yiem ih zanc nor. Ih zanc naaic mbuo maaih ziex norm deic-bung oc. Mbuo maaih Janx-Taiv Deic-Bung, maaih Janx-Ga'lic, yaac maaih Russia, yaac maaih Janx-Kaeqv, yaac maaih Meigaa. Janx-Kaeqv nyei deic-bung naaic yaac henv, Russia nyei deic-bung yaac henv, mbuo Meigaa deic-bung yaac henv. Mv baac nqa'haav hingv naaiv mbuo mangc gaax nor, mbuo nyei Meigaa deic-bung naaiv aengx gauh henv deix dien. Lorz hnangv zinh ndaangc norm ziangh hoc nor, Lomaa nyei guanh mienh naaic, ninh mbuo benx dongh zoux henv ninh mbuo gunv wuov deix. Aeqv, ninh mbuo oix gunv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh naaic yaac maaih camv. Ninh mbuo yaac maiv oix I^saa^laa^en nyei mienh weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo buoqc zaangc nduov wuov Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo yaac buoqc zaangc dongh nduov wuov Mose njaaux ninh mbuo nyei fiev daaih wuov nyei. Lomaa Mienh aqv, ninh mbuo gamh nziex naaiv. Ninh mbuo hnamv daaih aqv, hnangv haaix nor gunv dongh mv deix mienh. Mv deix mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih dongh zien wuov deix naaic, ninh mbuo maiv gamh nziex daic. Zeiz saah? Zien gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo maiv gamh nziex daic. Weic zuqc mbuo daic naaiv, mbuo nangh yiem yietc liuz. Lomaa Mienh aqv, ninh mbuo gamh nziex naaiv. Weic zuqc Lomaa nyei mienh naaic, longc jienv jiex bun ninh mbuo naaic, mv zeiz tin-dorngh fai yietc liuz nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx taux naaic. Weic zuqc ninh mbuo mv sienx taux naaic nor, longc jienv bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv. Weic zuqc ninh mbuo nzauh heix taux ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv nor, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc caangv zoux hlo, oix zuqc caangv hingh. So, mv nzunc naaiv ninh mbuo daav za'eix daaih, mbuo hnangv haaix nor haih gunv duqv naaiv I^saa^laa^en Mienh orqc? Weic zuqc ninh mbuo mv muangx mbuo, ninh mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac mv nangc tongx nimc mbuo. Mbuo yaac maiv oix daix ninh mbuo yietc zungv. Daix nzengc mienh mingh naaic, maaih haaix dauh tengx meih zoux gong? Meih maaiz duqv biauv, maaiz duqv ndau, jamv nyei, miev camv gorx, bushes, shrubs everywhere. Okay? Meih hnangv nor haih liuc leiz? Meih maiv nyaanh mingh maaiz jaqv daaih tengx meih taaix naaic, da'faanh meih maaih ba'gi yungh fai maaih deix yungh nqopv la'haiz, maaz la'haiz naaiv, ngongh la'haiz naaiv, ninh yaac haih, right? Hnangv wuov norm ziangh hoc nor, mbuo daix nzengc I^saa^laa^en Mienh naaic, maaih haaix dauh tengx mbuo gorngv mbuo nyei biauv? Right? No, mbuo mv haih hnangv nor zoux. Okay? Mbuo zuqc hnangv nor benx gunv ninh mbuo aqv, daav za'eix duqv daaih. Ninh mbuo mingh lorz naaiv wuov mienh gox mienh 70 naaiv guanh, Sanhedrin naaiv, bun ninh mbuo qaqv. Lomaa se bun naaiv wuov deix mienh gox mienh naaiv, bun ninh mbuo lingc daaih zaangv. Okay. Mbuo guai dingc aqv. Mbuo bun naaiv Faa^li^si Mienh deix dien qaqv, bun ninh mbuo nduov ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo maaih deix qaqv, maaih deix lingc aqv nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo cei qaqv, ninh mbuo oix cei gunv mienh, no problem. Mbuo hnangv nor zoux daaih bun ninh mbuo liuc leiz I^saa^laa^en Mienh. Da'faanh mbuo duqv ninh mbuo liuz nor, mbuo bun deix dien qaqv liuz nor, nqa'haav hingv aqv, mbuo mv maaih gorn-baengx aqv oc. Right? Mbuo mv zuqc caux ninh mbuo borngz jaax ni. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv longx nyei, mv baac naaiv deix mienh gox mienh, Faa^li^si Mienh naaiv, zoux gau ninh mbuo jiez gorn bun baamh gen nduov zuqc ninh mbuo daaih aqv, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo zinh ndaangc weic haaix diuc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo zinh ndaangc sienx Tin-Hungh weic zuqc njoux ninh mbuo maengc, ninh mbuo zoux duqv daaih gengh maaih dauh Ziouv dongh zeix lungh ndiev naaiv, dongh zien wuov dauh. Aeqv, yiem naaic aqv, mbuo hiuv duqv daaih mbuo yaac oix tengx mienh. Right? Ninh mbuo dongh nyei maengc mv nangc horpc fai maaih zuiz nyei mienh nor, mbuo yaac oix tengx ninh mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo la'kuqv naaiv mi'aqv. Jiez gorn benx ndo wuov Lomaa mienh, jiez gorn daaih cei qaqv, cei cong-mengh aqv. Yesu caux daaih aqv, ninh buatc, ninh yaac maiv oix, liuz ninh jiez gorn ninh nyei gong tiuv yienc aqv. Weic zuqc naaiv ndo wuov Faa^li^si Mienh, ninh mbuo peux jauv mingh, ninh mbuo peux zien nyei jauv mingh nor, mv nzunc aqv, ninh nyei gong yaac oix ndo wuov kuinx mienh daux dangv. Ninh qiex jiez Faa^li^si Mienh nyei lorqc, mv baac dongh maaih muangx ninh nyei wuov deix, dongh maaih daaih caux ninh nziaauc, naaic ninh waac, naaic ninh waac ndo nyei wuov deix naaic nor, ninh yaac oix porv mengh. Zeiz nyei, mv gunv ninh ndongc haaix nyei qiex jiez, mv baac nqa'haav hingv naaic yietc zungv naaic daaih ninh ganh nyei fu'jueiv, ninh ganh nyei sieqv, ninh ganh nyei dorn oc. Aqc gauh oc. Okay. So, maaih deix mienh yaac maiv sienx, ndongc haaix yaac maiv sienx. Yie oix hnangv nor gorngv weic haaix diuc? Mbuo ih zanc yiem naaiv Meiv-Guoqv naaic, mbuo maaih nziex wuov buo biei norm sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn oc, yie mv duqv hnangv nor heuc. Mbuo nziex haih tengx deix yie mv bei. Mbuo maaih nduov Yukon. Okay, mv zuqc yie gorngv muonc deix dien oc. Mbuo maaih YDG, dongh hnyouv gorn, mbuo nyei gorn naaic mbuo maaih heuc Compassion nor oc. Yaac aengx maaih i ziex norm nor. Okay. Hnangv naaiv nyei guanh naaic aqv, se caux naaiv Sanhedrin nyei guanh fih hnangv deix dien. Okay. Loz dongh liuc leiz naaiv nyei guanh naaic se maaih nyei longx nyei, maaih nyei longx nyei weic zuqc haih tengx mbuo gapv zunv, haih tengx mbuo dongh diuc hnyouv buoqc zaangc. Haaix norm jiu-baang qiemx zuqc tengx, mbuo yaac haih mingh tengx, zeiz nyei saah? Maaih ninh nyei longx nyei. Mv baac da'faanh mbuo gorngv zien nyei waac nor, yiem naaiv deix nyei gorn naaic, nzengc-nzengc naaic maaih i ziex dauh nor, ninh mbuo zoux hlo wuov deix naaic, mbuo duqv hnangv nor gorngv. Nzengc-nzengc yiem haaix norm guanh naaic nzengc-nzengc naaic maaih i ziex dauh nor, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic aengx gauh hniev deix. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic mienh aengx gauh muangx deix oc. Okay. MCYA, yie mbuo maiv laengz gan haaix norm guanh, weic zuqc yie mbuo maiv oix, nduov, how do you say, oix bun yie mbuo nyei organization zuqc nzuov daaih fu-sux naaiv fai fu-sux wuov norm gorn. Laaix zinh ndaangc maaih i ziex norm guanh nor, se tengx yie mbuo, dengv yie mbuo. Mv baac jiex mingh aqv, mv deix gorn naaiv nduov, jiez gorn tiuv. Ih zanc maiv dengv aqv, weic zuqc maiv dengv liuz nor, maiv fungx fu'jueiv aqv, maiv fungx fu'jueiv liuz nor, yie mbuo yaac daaih mv haih zoux wuic aqv. Zoux daaih mv maaih haaix dauh daaih nor, yie mbuo ganh zuqc bun nyaanh nor, maiv gaux bun nyaanh liuz nor, zoux mv mingh liuz nor, mv zoux aqv. Weic haaix diuc? Weic maaih deix dongh mv deix gorn naaiv, yie yaac mv gorngv mbuox aqv. Weic maaih maanc nyei jiez gorn daaih aqv. Jiez gorn maaih mienh, ninh mbuo dingc nyei, caangh laangh nyei, se jiez gorn leih. Okay. Yie gorngv camv deix dien nor. Okay. Jiez gorn leih aqv. Jiez gorn leih daaih aqv. Mv nzunc aqv, maaih deix jiu-baang se aqc nyei oc. Ninh mbuo oix ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv mienh waac zeiz nyei, longc jienv nyei. Meih mbuo maiv haih maaih youth group, meih mbuo maiv haih maaih English service, weic zuqc meih mbuo maaih nor, nzauh heix wuov ndaangc hingv meih mbuo doix-dekc fai tuix bouc fai, right? Yie mbuo gamh nziex. Maiv bun. Yie benx fin-saeng, yie benx zoux hlo wuov dauh. Tin-Hungh ginv yie daaih benx zoux hlo wuov dauh. Meih mbuo zuqc muangx yie gorngv. Mbuo mienh oix zuqc gorngv mienh waac. Maiv haih hnangv nor zoux. Oix zuqc yietc zungv yiem naaiv zueiz jienv wuov muangx yie zunh doz. Wow, okay. Mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo mv gorngv mienh waac benx ni, gorngv Janx-Meigaa waac gauh liouc deix ni, aengx mv gauh longx maaih ninh mbuo ganh nyei. Weic zuqc yie zoux study, yie zoux research mangc ziex mangc aqv. Da'faanh mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih bun ninh mbuo duqv hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo jiez gorn daaux nqaang daaih hnamv ninh mbuo ganh nyei mienh. Okay? So, yie mv zeiz dorh mv norm qangx daaih nzaeng taux gorngv mienh waac fai gorngv Janx waac. Okay? The point yie hnangv nor gorngv naaic se, nzengc-nzengc maaih haaix norm gorn naaic, nzengc-nzengc maaih i ziex dauh nor, gorngv waac naaic gauh jienv deix dien. Maaih deix qangx, maaih deix naaiv gorn dongh zinh ndaangc nduov dengv MCYA wuov naaic, nzengc-nzengc nor camv wuov deix naaic yaac oix jiez gorn dengv yie mbuo. Yie mbuo hiuv nyei, yie hiuv nyei, yie caux ziex dauh nyei gorngv waac. Mv baac nqa'haav hingv aqv, yie nzauh heix taux dongh mv deix i buo dauh naaiv, yiem naaic nyei gorn, dongh mbuo Hnangv nor mengh dauh gauh hlang deix fai ninh gauh gamh nziex mbuo fai, mv hiuv lorqc. Yie gauh, yie mv zeiz gorngv yie gauh gamh nziex lorqc. Yie mbungh, yie gamh nziex ninh mbuo da'faanh ninh mbuo mv deix i buo dauh dingc daaih naaic, ninh mbuo maiv oix nor, wuov deix naaic ndongc haaix oix dengv naaic yaac daaih gan jienv ninh mbuo mingh mi'aqv aqv. That's why it's so important. Zoux bieiv nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux nyei gong naaic horpc Ging-Sou. Mbuo maiv zoux horpc Ging-Sou naaic nor, mbuo haih nduov ziex dauh zoux zuiz. Ging-Sou yaac gorngv, yie la'kuqv Bible verse yiem haaix mv bei lorqc. Njaaux Ging-Sou nyei mienh naaic aqv, caux Tin-Hungh dingc mienh nyei ziangh hoc naaic nor, Tin-Hungh dingc i nzuonx, Tin-Hungh dingc aengx gauh hniev deix, weic dongh zoux bieiv deix naaiv gorngv nyei waac fai dorh nyei mienh naaic, da'faanh mbuo zoux dorngc fai mbuo baac baac zoux dorngc naaic, zien-zien naaic mbuo zuiz naaic zuqc daaih aengx gauh hniev nyei oc. Zeiz nyei saah? Hnangv nor gorngv yie gamh nziex yie dingh aqv. Ok, ziangx aqv. Mv oix zuqc zoux gamh nziex. Ok. That's why zoux bieiv nyei mienh naaic mbuo oix zuqc zoux horpc Ging-Sou. Mbuo zoux horpc Ging-Sou nor, mbuo maiv maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc gamh nziex taux. Ok. Hnangv yiem naaiv Meigaa deic-bung nor, mbuo zoux nyei gong, ziangh nyei maengc aqv, mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc nor, dangh nongc naaic mbuo maiv horpc zuqc gamh nziex. Zeiz saah? Ok. Fih hnangv nyei. Hnangv naaiv oc. So, yie oix nzuqc nor dangh dongh mv deix gorn naaiv oc, mbuo mienh nyei gorn naaiv, maaih nyei longx nyei, mv baac nqa'haav hingv da'faanh mbuo dorh daaih nzaeng qaqv, nzaeng gong zoux, ok, hungh hec haic bun mbuo nyei hnyouv pioux Ging-Sou. Be careful. Yie dengv naaiv deix nyei gorn nyei, mv baac nqa'haav hingv yie yaac hiuv duqv gorngv maaih naaiv gorn camv nyei naaiv, zoux gong yiem gu'nyuoz dongh caangh laangh nyei wuov deix, haaix dauh nyei qiex, duqv mienh waac hnangv nor gorngv, aengx gauh hniev deix mienh nzengc, aengx gauh gan deix naaic aqv. Be careful, ok? Nqa'haav hingv meih yaac duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo yiem jienv naaiv nyei ziangh hoc maiv dungx nzauh heix taux nzaeng gong zoux, maaih camv nyei. Maiv dungx nzauh heix taux oix liepc mbuo ganh faaux mbuo nyei cong-mengh, mbuo mengh dauh, ok? So, yie dorh norm qangx daaih gorngv dangh naaic oc, weic zuqc yie gorngv taux naaiv Sanhedrin naaiv. So this is what happened. That's why Yesu qiex jiez gorngv mv norm gorn weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh heuc Mose paaiv daaih naaic aqv, se tengx mienh bieqc siang-ngaengc waac aqv. Mv deix guanh naaiv tengx mienh fai? No! Ninh mbuo maiv tengx mienh. Ninh mbuo kungx mangc jienv mienh, meih zoux dorngc, meih zoux dorngc, meih zoux dorngc. Alright. Meih gorngv yie zuqc nyei lorqc, yie zoux dorngc lorqc. Mv baac meih kungx dingh naaic hnangv. Meih kungx nduov dingc yie nyei zuiz hnangv. Wuov bung ni, tengx yie nitv fatv Tin-Hungh ni, tengx yie lorz jauv daaih tiuv yie nyei maengc ni. No, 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 zoux. Okay, yie maaih qaqv wuov dauh. So, mbuo aengx doqc jienv mingh nor, mbuo doqc taux naaiv se mv zeiz ninh nyei fangx lorqc. Yie la'guaih lorz fangx daaih, buatc ninh mbuo daengc duqv nzueic daaih, an hnangv lorqc. Okay? That's why nduov, da'faanh meih mbuo duqv haiz, meih mbuo duqv mangc internet, gorngv maaih mienh lorz duqv buatc haaix nyungc haaix nyungc sic jauv daaih, dongh an Yesu nyei hmien wuov, ninh mbuo lorz duqv buatc daaih, ninh mbuo longc technology zoux daaih, mv nzunc ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei hmien fangx mangc hnangv, hnangv nor zoux naaic, mbuo zoux daaih hnangv miuc-fangx nor nyei. Okay? So mv dungx mingh zunc naaic. So this is just a picture. Mv baac yie oix gorngv deix dien taux mv dauh ong. 2:36. Oh, I have till 3. Let's make it 3:30. Okay. Move. That's my bookmark. It's okay. Maaih dauh nduov, 49. Okay. 49. Naaiv guanh mienh maaih dauh mbuox heuc Kaayafaatv. Caiaphas. Hey, Ricky, do you know how to pronounce this? C-A-I-A? Caiaphas. Thanks, Ricky. I have to see it in Greek. Sorry. Thank you. Caiaphas. Caiaphas mv norm ziangh hoc naaiv dongh zoux hlo wuov dauh. Okay? Mv gunv ninh nyei guanh hnangv haaix nor caangh laangh, hnangv haaix nor gorngv yaac baac, ninh cuotv nzuih daaih gorngv nor, yietc zungv gan jienv ninh nor oc. Ih jaax hnoi mbuo nyei guanh naaic, fingx norm guanh naaic yaac hnangv nor oc. Okay? Kaiafas, dongh wuov hnyangx zoux domh sai mienh. Norm ziangh hoc naaiv Helotv Hungh nduov, Herod nduov, ninh se benx dongh gunv norm fingx norm ndunh ndau. Mv baac jiex ndaangc nduov, dongh benx nduov zoux hlo ndaangc ninh wuov dauh wuov, yie la'kuqv ninh nyei mbuox naaiv lorqc. Mv baac dongh m'dauh Lomaa nyei bieiv naaic ndaangc wuov Helotv wuov, ginv nduov, ginv wuov Kaiafas daaih. Okay? Laaix nzunc ninh cuotv nzuih gorngv aqv. Ninh gorngv, naaiv yiem nduov 49 yiemc, 11 zaang, Yo^han wuov buonv sou oc. Kaiafas gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc. Meih mbuo yietc zungv, meih mbuo guai gorngv mv baac meih mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc, zoux hlo nzunc aqv. Meih mbuo maiv hiuv fai? Bun yietc dauh mienh daic div baeqc fingx se gauh longx yietc fingx mienh zuqc mietc nzengc. Mv joux waac ninh gorngv daaih naaiv se zuqc nyei oc. Da'faanh maaih haaix dauh janx-waaic, okay, yie mv baac gorngv longc hetv zuqc wuov. Okay, yie gorngv jienv daaih oix zuqc gorngv tong mingh. Maiv dauh janx-waaic bieqc naaiv daaih. Okay, zorqv cong. Yie daix nzengc meih mbuo yietc zungv aqv. Fai meih mbuo dorh meih mbuo nyei domh fin-saeng daaih, daaih yie daix ninh, yie daix ninh nor, meih mbuo yietc zungv duqv ziangh aqv. Mv baac meih mbuo maiv mbuox yie domh fin-saeng naaic haaix dauh nor, meih mbuo yie daix nzengc. Hnangv nor maiv gauh, mbuo ginv naaic, nzengc-nzengc hnangv nor, yietc dauh daic aengx gauh longx zeiz. Ninh hnangv nor gorngv naaiv se ninh gorngv oix zuqc bun Yesu daic. Weic haaix diuc Yesu yaac oix zuqc daic? Gauh longx bun yietc dauh daic, daic div baeqc fingx, daic div yietc zungv, se gauh longx yietc fingx yietc zungv mienh zuqc mietc nzengc. Kaiafas gorngv naaiv deix waac se maiv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv, se weic zuqc wuov hnyangx, okay, so ninh weic zuqc hnangv nor gorngv. Ninh hnangv nor gorngv naaiv se yaac nduov deix mienh oc, okay. So basically, ninh gorngv, da'faanh mbuo mv daix Yesu, mbuo bun Yesu jiez gorn zoux ninh nyei gong, mbuo bun Yesu jiez gorn njaaux, jiez gorn kuinx mienh camv daaih gan ninh nor, mv nzunc ninh mbuo mv gan mbuo. Ninh mbuo mv gan mbuo liuz nor, Lomaa buatc mbuo se zoux gong maiv longx, maiv haih zaangv mienh. Liuz nor mv nzunc mbuo ndortv gong aqv. Maiv haih hnangv nor zoux. Buatc nyei saah? Ninh mbuo la'kuqv. Janx-Meigaa waac ninh mbuo gorngv, forgot your first love. Mbuo la'kuqv mbuo nyei zien hnamv wuov dauh mi'aqv. Mbuo la'kuqv dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh mi'aqv. Zoux gong ziangh gorn maengc la'kuqv dongh longc jienv jiex wuov dauh naaic, haaix dauh? Liuz wuov, mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo la'kuqv. Okay, that's why ninh mbuo maiv haih bun Yesu jiez gorn. Da'faanh Yesu jiez gorn zoux jienv mingh nor, Lomaa buatc ninh mbuo maiv haih zaangv domh fingx I^saa^laa^en Mienh nor, mv nzunc Lomaa yaac mv haih zaangv nor oc. Okay, gamh nziex aqv, ndortv gong aqv. Hnangv nor yie gorngv, meih mbuo maaih deix ziex dauh, maybe yietc zungv ba'laqc nzangc deix dien nyei oc. What happened to MCYA? Mienh lunx mienh wuic mv maaih aqv. Mv haiz nyei. Well, zinh ndaangc MCYA jiez gorn nyei ziangh hoc 1989 naaic, se bangc ziex norm gorn nyei oc, ziex norm mienh nyei gorn nyei, weic zuqc maaih yietc zungv support jienv nor, yietc zungv yaac fungx nor fu'jueiv aqv. Mv baac over time, ziangh hoc daaih jienv mingh liuz naaic, mv deix nyei gorn naaic, ninh mbuo yaac tiuv nyei oc. Ninh mbuo tiuv nyei nor, da'faanh mbuo bungx nzuih gorn cuotv daaih gorngv maiv dungx fungx mingh MCYA nyei ga'naaiv jauv-louc fai haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc nor, mv daaih baac mienh nyei. So yie mbuo ih zanc maaih buo dauh lorqc. Yie, Ricky zoux gong gauh kouv deix lorqc. Ninh mbuo laaic gorngv ninh tengx yie gorngv naaic zeiz. Da'faam wuov dauh wuov naaic, nduov maaih dauh sieqv nor, ninh mbuo heuc Liz. Laaix yie mbuo corc wuov caangh laangh jienv jienv nyei, yie mbuo corc buangh jienv doic mangc gaax Tin-Hungh oix hnangv nor longc naaiv norm gorn. Mv baac nqa'haav hingv aqv, yie nyei mauv se mbuo aengx oix zuqc mingh caux wuov deix gorn gorngv waac, kuinx ninh mbuo. Mbuo nyei fin-saeng Ricky naaiv ninh yaac dau, no, ninh mbuo maiv laengz gan naaiv nor, mv taux aqv. Yie gorngv, yes, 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 mv baac mbuo m'nziex haih kuinx ninh mbuo nyei fai nyei aqv. Ninh gorngv, no, ninh yaac qiex jiez, yaac qiex jiez. Okay, so yie mbuo gorngv deix dien taux naaiv. Ninh gorngv, no, maiv gorngv, no, yie mv oix caux ninh mbuo, yie mv gan Ging-Sou naaiv daaih baac. Yie gorngv, mv baac yie haih kuinx ninh mbuo nyei fai aqv. Hnangv i hmuangv nor nzaeng jaax oc. Naaiv, I'm not trying to come in between you guys. Nqa'haav hingv yie mbuo nyei hnyouv naaic aqv, weic haaix diuc hnangv nor mingh daaih nyei gorngv, weic zuqc oix zaangv Ging-Sou. Mv baac yie mbuo i dauh nyei za'eix se ga'nyiec nyei dien oc. Mangc gaax haaix dauh hingh. Yie yaac se maiv oix bingx meih mbuo oc. Mbuo gorngv Ging-Sou, mbuo njaaux Ging-Sou naaiv yie se buatc longc jienv bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux ih jaax hnoi nyei gorn-baengx fai, okay? All right, so I think we're almost, okay. Okay, all right, let's do this. So, yie ih hnoi nduov wuov oix njaaux mbuo se maaih nduov wuov buo nyungc haih benx cuotv da'faanh mbuo hnangv nor zoux hnyouv ngaengc daaih maiv oix gan Tin-Hungh. The first one se nduov wuov da'faanh mbuo ginv daaih mbuo maiv oix gan Tin-Hungh fai mbuo maiv oix fu-sux ninh nor, ga'hlen naaic se weic zuqc mbuo maaih nyei miuc-fangx mbuo oix duqv, mbuo maiv oix bungx guangc. Miuc-fangx naaic se ziex nyungc nyei oc. Okay? Yie mbuox meih mbuo yietc zungv mi'aqv. Hopv diuv nor yie hopv diuv nyei. Mv baac da'faanh 20, 30, 40 hnyangx mingh wuov ndaangc hingv yie maiv duqv seix diuv nor, yie yaac daaih mv ngorc. Okay? So therefore, diuv nyei jauv-louc bun yie naaic aqv, se mv zeiz yie nyei miuc-fangx, zeiz saah? Weic zuqc mv hopv yaac daaih cin ninh, diuv naaic yie yaac mv maaiz, diuv naaic yaac jaaix. Yie mingh taux mienh nziaauc, ninh mbuo oix yie hopv deix, okay, go ahead. Da'faanh yie mv zuqc maaiz liuz nor, sure. Two hnangv oc, no more than two. Mv baac diuv nyei jauv-louc naaic se mv zeiz nyei miuc-fangx. Mbuo maaih ziex dauh naaiv se nziex aengx gauh aqc deix bun mbuo nor, okay, mbuo zuqc mbungh aqv, zeiz saah? Number two, yaac maaih ziex nyungc nyei oc, hnangv nor ndouv zinh nyei jauv fai saau lamz fai I don't know. Number two, drags you into depravity. Depravity naaic se nduov wuov mbuo mv nzauh heix taux yiem mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo horpc fai maiv horpc, zuqc fai maiv zuqc naaic, mbuo nyei maengc naaic daaih laengh gaengh ziangh aqv nyei, mbuo mv nzauh heix taux nyei, mbuo daaih haaix nyungc yaac oix zoux zoux aqv, mbuo nyei hnyouv oix hanc haaix nyungc naaic mbuo daaih la'guaih mingh zoux aqv. Depravity naaic daaih yietc norm dorngx la'hlopv haic nyei hnamv, mbuo mingh bieqc naaic nyei. Mbuo mangc naaiv, Kaa^yaa^fatv caux ninh nyei Faa^li^si Mienh naaic aqv, camv zoqc wuov deix mv hiuv duqv ba'ziex dauh, mv baac yietc zungv bieqc naaic mi'aqv. Mbuo hnangv nor hiuv, ninh mbuo buatc Yesu tengx Laa^saa^latv liepc ninh pa'nangh daaih, hei fuc haic. Mv baac weic zuqc ninh mbuo bieqc depravity, go ga'naaiv aqv, ninh mbuo zungv mv buatc naaic mi'aqv. Ninh mbuo buatc hei fuc haic nyei sic aqv, mv baac ninh mbuo huin wuov gong daaih hnangv haaix nor, daav za'eix, oix zuqc daix ninh aqv. Weic zuqc ninh mingh tengx mienh. It's like, man, meih la'kuqv mi'aqv oc, meih weic haaix diuc benx Tin-Hungh nyei bieiv, haih la'kuqv nyei aqv. Number three, ndongc haaix waaic yaac baac, nqa'haav hingv se Tin-Hungh duqv hingh. Okay? Mbuo mangc deix Ging-Sou oc. Encourages you to protect your idol. Okay. Yie mingh jienv, yie doqc jienv sou nyei ziangh hoc, nduov, yie doqc jienv sou nyei ziangh hoc, yie corc lunx nyei, maaih qaqv nyei, corc se haih tiux siepv nyei. Se nor nduov, yie se mingh caux mienh nziaauc camv nyei. Yie caux mienh nziaauc naaic se yie mbuo gorngv taux maengc nyei jauv-louc aqv. Nduov, gorngv nyei jauv-louc aqv, weic zuqc yie doqc jienv sou nyei naaic nor, maaih deix yie nyei gong naaic zuqc cuotv wuov naaiv mingh caux mienh nziaauc, mienh nziaauc baac liuz zoux nyei research. Weic zuqc yie mingh wuov Christian nyei horqc dorngh nor, yie zuqc fiev nyei zeiv naaic taux wuov evangelism fai oc. Yie nzengc yie nyei gong norm ziangh hoc nor, yie nyei nziaauc doic wuov deix naaic nor, yie mangc gaax ninh mbuo, yie haih tengx ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai. Nzengc-nzengc camv wuov deix naaic nor, ninh mbuo mbuox yie gorngv, zeiz nyei, sienx Tin-Hungh fai Ging-Sou gorngv nyei jauv-louc naaic yie buatc longx nyei, yie yaac oix nyei. Yie yaac oix nyei. Mv baac yie haih sienx Tin-Hungh daaih naaic aqv, se maiv dungx bun, nduov, maiv dungx bun Ging-Sou daaih tiuv yie nyei maengc buatc camv cong-mengh, yie haih hnangv nor zoux duqv nyei fai nyei. Yie gorngv, hnangv nor gorngv aqv. Yie oix sienx, yie sienx gorngv Tin-Hungh se zien nyei, yie oix sienx gorngv ninh se nangh nyei, ninh tengx mbuo nyei lorqc. Mv baac maaih deix jauv-louc ninh gorngv daaih naaic bun mbuo maiv horpc zuqc hnangv nor zoux fai ziangh mbuo nyei maengc naaic nor, yie corc oix zoux nyei nyuoqc. Yie haih sienx Tin-Hungh daaih naaic, sienx daaih mv baac yie corc se haih ziangh nyei maengc duqv nyei fai nyuoqc. Zoux fai duqv nyei. Yie gorngv, o, yie bieqc hnyouv, yie bieqc hnyouv. Yie naaic ninh, meih maaih norm hnoi meih yaac oix dorng jaa nyei fai? Ninh gorngv, meih ih zanc oix wuov dauh m'sieqv dorn mv zeiz? Feix duqv mbuo hnangv haaix nor haih bun ninh daaih hnamv meih daaih, oix longc meih daaih, meih yiem, how you say, cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, yiem wuov jiex wedding altar, meih laengz waac nyei ziangh hoc naaic aqv, meih gorngv daaih mangc gaax ninh hnangv haaix nor hnamv. Da'faanh meih mbuox meih nyei auv gorngv, o, yie hnamv gau meih, mv baac yie oix longc meih nyei mba'dauh caux meih nyei hmien hnangv, caux meih nyei ga'sie, njiec taux ga'sie hnangv. Wuov deix naaic naaiv, hlo deix dien fai, nangv deix dien fai, ninh nyei zaux meih mv nangc oix. Lorz meih mbuox ninh gorngv, yie oix longc meih mv baac yie oix longc yiem dorngx faaux. Meih duqv mangc gaax ninh hnangv nor dau, ninh gorngv, hei, guaih haaix dauh hnangv naaic zoux aac? Gorngv waac daaih naaic, ninh gorngv, meih oix sienx Tin-Hungh, meih oix hnangv nor zoux aqv. Meih gorngv, o, Tin-Hungh, yie sienx gorngv meih zien nyei, meih njoux maengc nyei, mv baac yie corc oix hnangv nor zoux naaic, meih hnangv nor zoux aqv. sienx Tin-Hungh daaih fai? No. Ninh maiv sienx Tin-Hungh lorqc. Yie zoux mbuoqc horngh haic nyei sic bun ninh mangc, ninh yaac maiv sienx lorqc, weic zuqc ninh daaih gengh hnyouv daaih yiem naaic mi'aqv nyei. Okay. Daaih maiv oix give up nyei. Okay. Encourages you to protect your idol. Da'faanh mbuo maiv bun Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc nor, number one, mbuo nyei miuc-fangx maaih mbu'ziex baeqv, mv gunv nduqc dauh nduqc norm hnangv baac naaic weic mbuo oix protect naaic, mbuo mv oix bun guangc. Number two, se haih nduov dorh mbuo bieqc depravity. Mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc, mbuo haih dorh mbuo ganh mingh taux norm dorngx yiem mbuo nyei maengc daaih naaic aqv. Mbuo mv zauh heix taux zuqc fai dorngc fai, okay. Mbuo bieqc duqv ndoh cong mingh. Mbuo bieqc njang, mbuo buatc oix cong mingh. Okay, ndongc haaix nyei zueiz, ndongc haaix la'hlopv yaac mbuo daaih oix gorngv, mv daaih, okay. Unfortunately, maaih deix mienh se mbuo maiv dungx bun mbuo dingh liouh hnamv ninh mbuo, maiv dungx bun mbuo dingh daux gaux bun ninh mbuo, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc Singx Lingh haih bieqc ninh mbuo hnyouv, duqv tengx ninh mbuo zieqv norm ziangh hoc aqv, nziex horpc daaih aqv, ninh mbuo laengz tiuv ninh mbuo maengc. Mbuo maiv hiuv duqv mienh nyei future, mbuo maiv hiuv, maiv dungx bun mbuo dingh liouh. Mv baac yietc nyungc oix bun mbuo hiuv duqv gorngv se maaih deix mienh naaic, gorngv ndongc haaix hnamv ndongc haaix yaac daaih mv haih wuov kuinx aqv. Okay, se maaih nyei, mun hnyouv nyei. Maaih deix laengz zingh mbuo nyei muoz-doic fai a'nziaauc doic, dongh mbuo wuov zanc faix nyei biaa hnyangx duqv hiuv daaih taux ih zanc, hnamv gorngv ninh mbuo ndongc haaix yaac maaih deix mv haih aqv. Mv baac weic zuqc yie aengx gorngv mbuo maiv dungx dingh, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc haih tengx ninh mbuo kuinx nqaang fai. Okay. And finally, number three aqv, se mv gunv hnangv haaix yaac baac, nqa'haav hingv Kaayafaatv naaiv, ninh ndongc haaix hnyouv nyei ngaengc, mv baac Tin-Hungh yaac zungv longc ninh daaih nduov gox fienx. Let's see. Okay, 52. 52 wuov yiemc. Yaac maiv zeiz weic wuov fingx daic hnangv. Ninh yaac daic weic siou zunv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se yiem zanc wuov deix gapv zunv daaih benx yietc guanh. Yesu nyei maengc ninh daic nyei ziangh hoc ninh siev bun mbuo naaic aqv. Yietc nyungc weic norm-norm leiz-baaix, norm-norm da'yietv wuov norm leiz-baaix mbuo zoux singx hnaangx wuov. Okay. Gunv mbuo mienh, janx, jieqv, baeqc, ben, yangh, siqv, whatever color, yietc zungv da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim yiem wuov, mbuo nyanc singx hnaangx liuz nor, daaih yietc zungv duqv gapv zunv hnangv nor oc. Yiem mbuo naaiv baamh gen naaiv, se maaih orqv haic nyei mienh, haih maaih orqv haic nyei guanh. Maaih deix zungv zinh ndaangc ginv cuotv daaih dorh Tin-Hungh nyei mienh, mv baac nqa'haav hingv aqv, mingh pioux jauv mingh. Longc jienv qiex se dongh gan naaiv deix mienh naaiv, guanh naaiv, duqv hnangv nor bun ninh mbuo zieqv duqv daaih aqv. Yuoqc ninh mbuo step down. Mv baac maaih deix naaic gengh loyal gorngv, gan gau mv dauh fai i dauh hnangv, gan gau naaic ninh mbuo zunh Tin-Hungh nyei fienx yaac baac, maiv zunh yaac baac, daaih gan jienv mingh nyei oc. Naaiv se yaac korv-lienh deix, weic zuqc naaiv aqv se wuov ba'gi yungh, dongh dorh ba'gi yungh nyei mienh wuov dauh wuov, yaac haih pioux jauv nyei. Mv baac ndongc haaix yaac baac, nqa'haav hingv se Tin-Hungh yaac oix gapv zunv yietc zungv daaih. Liuz wuov, Yie gorngv nyei naaiv se, oh, let's look at some current events. Mv norm hlaax June naaiv aqv, mv zeiz gorngv America deic-bung hnangv. Yietc zungv baamh gen haaix norm country yaac baac, ninh mbuo heuc Pride Month. Pride Month naaic se wuov, meih oix ziangh meih nyei maengc, meih oix hnangv haaix nor zoux, meih oix ginv daaih meih benx haaix nyungc yaac daaih zoux duqv nzengc aqv. Okay? Meih mbuo mv mangc baseball baac lorqc. Baseball naaic se daaih diuh biaav, norm mbaan, mborqv, buatc mv deix m'jangc dorn zuqv jienv mbuo nyei hoz zienx nyei, tiux ninh naaiv, tiux ninh wuov, tiux ninh wuov, tiux nzuonx, yay! Meih mbuo nziex mv mangc baac lorqc. Yie mangc nyei. Baseball naaic yie mangc nyei. Mv norm hlaax June naaiv, fingx baseball nyei team naaic, ninh mbuo oix zuqc zuqv ninh nyei lui-houx naaic se maaih jienv nyungc nyei sic. Mv baac maaih i buo biei dauh nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv baamh gen, mv gunv gorn, zoux sic daaih bun ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zuqv, zorng zuqv. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac daaih fiev jienv ninh nyei muoc. Meih longc naaiv sic daaih hnangv nor gorngv, mv baac Ging-Sou gorngv naaiv nyei sic naaic, zien-zien naaic hnangv nor. Meih mbuo aengx mangc fatv nor yiem wuov Genesis, how do you say Genesis? Tin Deic Douh 9 zaang 10, 12 yiemc. Laaix ninh mbuo hnangv nor fiev jienv. Aengx maaih mv dauh, ninh box fienx cuotv daaih ninh gorngv, Major League Baseball naaic, taux Christmas nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc. Taux Easter nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc. Mv baac taux ninh mbuo oix houc mienh laengh gengv oix hnangv haaix nor ziangh nyei maengc nor, mv zuqc ninh mbuo gorngv aqv. Okay, heuc mienh hnangv nor zuqv aqv. Oh, there was one more picture. I lost it. Okay, the one picture yie la'kuqv, mv an naaiv, naaiv se wuov MLB, Major League Baseball nyei gorn naaic, ninh mbuo cuotv fienx daaih gorngv, meih mbuo hnangv nor fiev Ging-Sou nyei waac, meih mbuo nyei muoc nor, yie mbuo dingc zuiz aqv. Meih mbuo haaix dauh fiev nor, yie mbuo dingc zuiz, yie mbuo baatc meih mbuo nyaanh. Okay, ziex laanh nyei nyaanh oc. Liuz maaih dauh nduov wuov zoux nangx nyei mienh, ninh nyei mbuox heuc Rob Schneider. Ninh se Janx-Da'lopv nyei mienh lorqc. Ninh yaac ganh box ninh nyei fienx cuotv daaih gorngv, meih mbuo haaix dauh baseball player, meih mbuo cuotv daaih hnangv nor fiev Ging-Sou an jienv meih mbuo nyei muoc, MLB dingc meih mbuo nyei zuiz, baatc meih mbuo nyaanh, tov mbuox yie, yie laengz gong. Wow. Okay. Ih jaax hnoi naaic, ninh mbuo dorh nyaanh daaih borngz doic. Ei baac yie no problem, yie maaih mienh tengx bun nyei. Hnangv nor duqv haih aapv duqv meih daaih zoux zuiz oc. Thank you for laughing. Yeah. Okay. So, Laa^saa^latv naaiv nduov wuov bun mbuo maiv dungx la'kuqv Yesu tengx ninh paan naamh naaiv se gengh longc jienv dingc aqv. Weic zuqc ninh haih hnangv nor tengx baamh mienh nor, bun mbuo duqv buatc deix dien gorngv ninh yaac haih hnangv nor zoux bun mbuo. Zeiz saah? Yaac aengx nqa'haav hingv ninh daic nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac haih tengx ninh paan naamh. Da'faam aqv, yie oix tengx mbuo bieqc deix hnyouv aengx gauh ndo deix dien naaiv Sanhedrin, Faa^li^si nyei guanh. Ninh mbuo hnangv haaix nor zinh ndaangc jiez gorn daaih longx nyei, mv baac nqa'haav hingv aqv, ninh mbuo nzaeng qaqv, nzaeng mengh dauh aqv. Zoux gau nqa'haav hingv aqv, ninh mbuo peux ninh mbuo nyei, how do you say, God's call, Tin-Hungh heuc mbuo daaih zoux nyei gong, ninh mbuo daaih, ninh mbuo zoux dorngc mingh. Mv nzunc Yesu taux daaih oix wuov tengx naaic. Liuz nqa'haav da'feix aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei naaiv mienh, Yesu, mienh Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei gorn, okay? I think mbuo maaih biaa guanh mv bei, longx nyei, longx nyei. Da'faanh mbuo gan jienv Ging-Sou, Mbuo yietv heuc Ging-Sou, mbuo yietv maiv gan Ging-Sou liuz nor, maiv zeiz Yesu nyei guanh mi'aqv, maiv zeiz Tin-Hungh nyei guanh mi'aqv. Laengz gengh oix zoux haaix nyungc zoux nyei guanh mi'aqv. Zeiz saah? Yie yaac haih nyei, yie yaac la'guaih haih jiez gorn, naaiv gorn nyei. La'guaih jiez gorn daaih bieqc YouTube mingh gorngv waac daaih nzueic nyei, ndiangx nyei, kuinx mienh daaih join nyei. Join daaih yie longc mengh dauh zoux mangc gaax, yie maaih 5,000 followers, I don't know, subscribers. That's actually not a lot. Okay? Haaix dauh yaac haih zoux yietc duqv nyei lorqc. Mv baac da'faanh mv gan Ging-Sou, mv tengx mienh, mv tengx dorh mienh nitv fatv Ging-Sou. Why? Zoux daaih bun yie ganh hnangv aqv. Gaax hingv naaic norm daaih zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Liuz bun mbuo mbungh jienv, mbuo maaih nyei naaiv gorn naaiv se longx nyei, yie yaac dengv nyei. Mv baac se maiv dungx bun mbuo bun baamh gen nyei hanc nyei jauv-louc daaih heuc mbuo oc. Ok, yie njaaux nyei mbuo naaiv, laengz zingh oc. Ok, naaiv nor mbuo daux gaux liuz buonv ziangh hoc aqv. Fouv jiez sin daaih fai mbuo zoux daux gaux. Laengz zingh nor mbuo duqv juangc jienv hoqc naaiv maiv gong fin-saeng duqv taan taux wuov Naa^saa^letv, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei maengc. Mbuo buatc ih jaax hnoi fih hnangv nyei oc, maaih mv nyungc jauv, dongh wuov zoux longx fai zoux horpc nyei jauv, mienh nzorng. Mv gunv gorngv deix Faa^li^si mienh, liuz ndaam mienh gorngv ninh ziouc benx sienx Tin-Hungh mienh, gan longx Tin-Hungh nor, mv baac Ziouv Yesu heuc mienh daic mingh naaic, heuc duqv nangh daaih horpc zuqc jiem youh a'hneiv caux jienv yietc zungv ceng Tin-Hungh, mv baac mbuo lorz qangx zorqv mingh zoux doqc mingh. Mv baac mbuo mv dungx faix hnyouv, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zoux horpc yiem Tin-Hungh, zuqc mienh caaiv njiec fai zuqc mienh mangc mv jiex, mv baac ninh mbuo mv haih dorh mbuo mingh taux Ziouv Tin-Hungh bung. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv dorh mbuo mingh duqv orn-lorqc nyei dorngx. Se gorngv mbuo buangh zuqc, mbuo yiem mbuo zoux gong hnangv dorngx fai yiem mbuo leiz-baaix dorngh fai yiem haaix, mv baac weic meih ganh longx Tin-Hungh nyei jauv zuqc zatv njiec, gunv zoux jienv mingh mv dungx nangc hnyouv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih daux gaux. Dangh Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic ih hnoi mbuo duqv juangc jienv ceng taaih fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, yaac duqv mangc taux naaiv deix Sanhedrin nyei janx, ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex Ziouv, nitv fatv ninh Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo kungx zimh mangc buatc Ziouv Yesu zoux nyei jauv. Hnangv gorngv ninh longc zuqc Dingh Gong Hnoi, ninh mbuo yaac lorz qangx daaih oix zorqv ninh, oix daix ninh. Lengc jeiv nyei ninh heuc naaiv Naa^saa^letv zungv daix ninh biei hnoi aqv, mv baac bun ninh nangh daaih gengh benx fuqv haic, mv baac ninh mv gamh nziex, mv baac oix jauv oix zoux doqc bun ninh. Ziouv aac, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mv nyungc mienh daaih yiem naaiv norm dorngx yaac maaih jienv mingh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo dongh hnangv oix zoux horpc, oix gan horpc Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou wuov deix, yie mbuo mv gunv hnangv nyungc daaih gengh borqc mv baac mv nangc hnyouv njiec, jaax-jaax gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv zoux horpc baamh mienh nyei hnyouv ninh mbuo yaac mv haih tengx duqv yie mbuo duqv ziangh maengc. Mv baac ziouc zoux horpc dongh Ziouv oix yie mbuo zoux nyei, se Ziouv dongh wuov diuh jauv dongh ziangh maengc, dongh ziangh maengc dorh yie mbuo taux Tin-Guoqv duqv yiem orn-lorqc nyei dorngx. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih sienx dingc yiem Ziouv Tin-Hungh Yesu. Ziouv aac, yiem naaiv nyei mienh muoz haaix dauh maaih baengc fai maaih kuonx hnyouv nyei jauv fai maaih sic daux jauv, tov Ziouv mbuo ganh korv-lienh beu koix zungv Ziouv aac, yiem meih ziangh hoc zorc. Mv gunv gorngv meih heuc Naa^saa^letv duqv nangh daaih, mv dauh Ziouv Yesu, yie mbuo sienx meih daaih dongh dauh Ziouv yietc liuz yiem yietc liuz siang, yaac yietc liuz mv goiv yienc. Mv baac yiem meih ziangh hoc mbenc bun yie mbuo, meih kungx oix bun yie mbuo sienx dingc yaac sienx wuonv, weic Ziouv Tin-Hungh mv zuqc bouc. Meih buatc yie mbuo maaih sienx-fim taux hnoi, meih nyei ziangh hoc meih ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, Ziouv aac. Meih beu jienv deix meih nyei naamh nyouz koi cie bieqc cuotv mingh daaih, mv gunv buangh mienh buangh janx yiem zoux gong dorngx fai buangh haaix dauh mienh muoz, Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem, bun meih nyei jang yiem dauh dauh mienh nyei maengc ziouc cuotv yiem naaiv baamh gen hmuangx nyei dorngx, Ziouv aac. Beu jienv yietc zungv bun yie mbuo haih duqv hingh jiex nyei nyungc hnamv orqv, mbuo buonv ziangh hoc aac. Hnangv naaiv daux gaux yiem Njoux Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei mbuox. Aamen. Zungv daaih oc.